биге келгенде талай әріптесін басып озған 91-дықтар үшін бүгін үлкен қуаныш. Топтың мембері Ace 25 жасқа толды. Негізінен Eagles азамат жайлы көп нәрсе біле бермейтін сыңайлы. Сондықтан келесі сюжет арнайы сіздер үшін. Мы еще не были группы, мы были просто 4 пацана, которых просто соединили. Не было концепции. И тут пришел Эйс. Кирватамин, Сулис. Сөйлескен кезінде, біріншіден балармен таныса бастады. Дәл осылай азамат ең алғаш бүгінде өздік топқа айналған найтиуандықтармен танысқан еді. Ace Eagles үшін Q-pop ұжымның мембері, әсем дауыс егері үздік биші. Алайда көпшілік азаматты әр нәрсеге байыппен қарайтын жан екенін біле бермейді. Мәселен ол сұхбаттың бірінде өзге мемберлерге қарағанда салмақтылық танытып таң қалдырғаны бар. Көрмеген ғимараттарды көрдік әртүрлі, бірақ жаңағыдай айтып өткендей. Ал кейде топтағылармен ортақ пікірге келе алмай қалатын кездері болады. Бұған себеп Эйстің әр нәрсеге анық қарап нақтылық танытуында. По времени снимался клип двое суток. Сейчас точно скажу. 24. Нет, 24-25-26 часов принесло, да, екінші. Вторая смена тоже где-то около 20 часов. 48 часов. Гениально. Туан күнің мен, Эйс.